ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯣ ꯐꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯇꯥꯡꯕꯨ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯣꯏ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯋꯥꯁꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯣꯏꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯃꯅꯝ ꯊꯤꯔꯤꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯕꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯀꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ 이자! 너 이러시 뭐? 아, 너 이거 안 했겠네? 마이크 이자! 이자! Kaino nang long nebo? Lao. Lao ko. Oh, ay lagi. Benta lang hige. Tamo. Aing bra kaino purti aning da loge ba? Ay bungo. Freeze tagi hata lobiro hang to ka. Oh, yani. Tamo, ay si pujarage. Kaino do bomo yaure. Kitang thuro ba. Nuksina bai oire di sukai di lobiyo. Babung si kya tarage. Lao da. Nang bu kaino am lai ni haida. Nangido aigondoro. Aigona khairiro. Sai jajani. Moji di mawong amni ne. Ay kuina le taba yadra. Hauji ki nupado kari haramino. Nupi yaure habro. Oh, yaure ye. Nupi kaino da na bane na harami. Nate. Ma khangna bra ba. Samna khangna baga nati. Ayo kharjani. Adudi ai ga che kaisu natre sini ne. Ma uramni na ai ga che loi kaw ngamane haba. Tawnu ko. Adu ga lari. Satnasi lao. Lao. Kadai da no ba. Kaino. Kaidorage. Nate. Hojiki nupa du kana no ba. Nupa do haidri gaine ai di chumcha chalo harisini. Lori he. Hauji ki nupado ibung ni haba. Ha. Adudi ibai ni ne. Kadum da bu chai kharjano. Amuk ta unaning khreba. Yengora nu se. Hengani satnasi lao. Hoi, salasi. 세. ay matunda hararo ba. Se habini. Se. Yam thasra gane. Amma ani Taret Nipan yare ba mi lo yengnare kai haibane as yare ba to o Kana yengino yering jeno Ay di sope dana Chak kamini kai dinu hajala isina kaino nang namam soliduna adai nu pisa kai dorge ba nang koina ba nu pira ba senga tairo asinu pisa kana no haibane Adu lairine adu pole ba yengo ba lei ai sauradi ne nang asi ko kaina thobani ko As nang sidiba ase agi janu pi phajabidune ha kai bana si dore ai ngamaroi as haying noi daga lakung zaro lawo se slow kai bana si dore ba Nabu nupi kwerga nang jam harawri do kari gino ba. Kona khangkini. Hauji ki yumna thilamo. Jasilao. Pare. Se avne.
ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯐꯧ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯣꯅ ꯒꯤꯔꯤꯒꯤ ꯇꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯔꯣꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄꯨ ꯇꯣꯛꯀꯣ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯣꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯜꯂꯣꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅ ꯂꯧ ꯍꯤꯡꯒꯣꯟꯐꯥꯎ ꯌꯣꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯖꯦꯅꯤꯁ ꯋꯥꯔꯜ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯇꯕꯨ ꯍꯥꯞ ꯌꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯔ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯃꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯅꯦꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯖꯔꯛꯀꯅꯦꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯗꯕ ꯇꯝꯃꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯏꯁꯤꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯤꯗꯣ ꯐꯩꯍꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯤ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ खरा लाइथोक चाखुंगनसु खल्लु कइदरोगे यारेदा ओजा मानो अइगोंदा ओजा साजलई नुपीदी नपसोबिमसु कोइ ngamde से इसिंदो पिरो से थौवेदा थक्की कइदरोगे थौवेदा नंगबो ओ थक्के थक्के थक्सलो ओए नंग नुपीदी कोइसलु हे नुपी लेतरदि याम वाबनी हे अदुदि आइना कोइरोयना कोइबिदबनिदा लाओ लाओ ओजा चसि लाओ आइना कोइरगा नोइगी अमुक ले मौरोयना कोइबिदबै वानी ꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯁꯦ ꯈꯪ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯈꯣꯡꯉꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅꯤꯅꯦ ꯐꯩ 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 ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯧ ꯐꯖꯅ ꯐꯠꯇꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯐꯩ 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 ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯦꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯞꯆꯩꯌꯦꯕ ꯑꯌꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯕꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯜꯂꯣꯕ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌా ꯍꯥꯞꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ 사바이 자띠에바 ngaram hapado ngasaibu shari ꯃꯔꯤꯔ ꯃꯉꯥꯔ ꯀꯣ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯅꯒ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯤꯡ ꯆꯠꯄꯅꯦ ꯑꯁ ꯄꯥꯍꯪꯗ ꯍꯪꯉꯦ 이싱 너무 여러분들은
ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤꯕ ꯅꯪꯗ ꯆꯦꯜꯂꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯗ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯏꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯚꯤꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯨꯀꯅꯤꯅ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔ ꯆꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ Noi kana lagi. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯣ Upu umta thangsi haibanine. ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯥꯕꯣ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯣꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ 야로이다 이따 똥 좀 다 항없니? 좀 더 야드려봐 사오수 꼬나 사오나세봐 시마 땅지다니 받게봐 또 야드려봐 또래봐 ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯀꯥ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤꯕ ꯀꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ 야 마 ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ Tamo, ꯀꯅꯥꯅꯣ tamo bugrambro. Aranba torubi oirini kirido. ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣꯍꯦ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅꯗꯦ Yare, adumaina oidaba ngangdo saru. Sengna hayadro. Namado, masam hazaiba. Kan proteino. ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯅꯅꯝꯕꯅꯣꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯧꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯇꯨꯏꯁꯟꯒꯤ Tamo, nubi koire habada. Tamo gi mingset ke shuthiroye. Tushan gi wadi pung tajadri. Tamo ga wari sana do saru pudi. ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯨ ꯌꯧꯅꯤꯁꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ Miss ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ.
ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗꯥꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤꯅꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯨꯏꯁꯟꯒꯤꯅꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯅꯤꯈꯛꯁꯦ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯐꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦꯕꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯗꯤꯌꯥꯔ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯈꯦꯕ ꯑꯁ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯏꯁꯟꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯗꯣꯡꯗ ꯂꯩꯅꯦ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣꯒꯦ ꯃꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯣꯟꯗꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯁꯅ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯗꯕꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟꯗꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯈꯪꯉꯛꯑꯗꯤꯕ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯆꯥꯖꯖꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯔꯥ ꯃꯤꯁ ꯐꯖꯕꯤꯗ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯤꯁꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯁꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯤꯁꯇꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯤꯁꯇꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯦ ꯐꯣꯟꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯁ ꯔꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯤꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯃꯤꯁ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯆꯦꯛ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤ ꯈꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯁꯀꯤꯅꯦꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯅ ꯊꯣꯛꯎꯕꯅꯤ ꯃꯤꯁ ꯃꯤꯁ ꯐꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯁꯨꯝ ꯀꯛꯊꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯐꯩ ꯄꯥꯏꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯁꯅꯣꯕ ꯀꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯏꯁꯟꯒ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯝ ꯎꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ
ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯃꯨꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏꯜ ꯃꯨꯠꯇꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯈꯪꯅꯤꯅ ꯅꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯦ ꯀꯦꯖꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ Takula, nana wo toina lak kena warung nuko takula. Waraude. Ada pamu. Bunga. Ithan da signal lay basi ni mo fareda. Noi ubasi mihun gaji haka chapoy kari boy taw. Takula, almai khambi no nana uda. Nana ude kaisu khangje dabni takula. Numito. Takula na electric post ek thengam draba. Nana tumin na chacharam odabani. Nana su miyam have to go bonina. Kanjaning na khara duk tawgi ni takula. Nami tugi khut tek pi mongdo he ubune takula. Ngasi phau nana yu do ga mai onjan jadrabani. Khare he madu madi. Noi na yu thau chi yes lai. Yaradi manak phok changbiru no si lai. Adu ibungona ba. Noi bo lam su phana masali. Ai sani pha de sudai thinadro. ऐसे ने खुद का तीर्थ ले रहे बोलते अरे तो चट पर मंदिर ले Nana ulam chat paje tumin na kam ta jatra bani takula. Kadai ta kana chapter na yenga bani. Adubu na handi akoi thoiba male dana. Habung marak ta paktha dana lai dibado. Ai su yengure. Adu gadi makhong hamboram dana. Chai cha di da kha khar. Mi na khong ham bade nang yenguri ba. Sina siwe kre takula gi khusibu farabro. Phare. Ngarang handi chik bada tumba yade. Sibu phare di ne. Isha amuk thi ba hor dam. Thi ra su isha ise nung si ne. Takula ana bu phare hairabani na ne. Yam nungai re. Chana ba khara dum lejarak bane ba ko. Yamdi yamde ko takula. Ay amuk ko na lakchage ko takula. Takula ay amuk chacharu gi. Noi isha ni pada thengar di pau pirau ko. Hoi takula. 시딩 한지 옹바키 히로도니 미yen가디 이시스 히로기 미yen가 따라나 아이 히로니가 드니 kuchepsinaaba mayang ni jita cha cha lok yala diba blade na dilembi de kono na ko chen chen ni se sab siga takula aina to ke to na ti ko soi gi bani ai di kuchi amuk te khra boy ning dana wan de ke to re dana oh ai no dam kan chele di bo ngan takula na isa du tam nungai tana son du da takula gi isa gi lebam do hai gi na sen sala pun adu da soi gi ba ha ni cha lebam khanga bo ka dai le hoya adu da bu hai gi na la pun adu takula aina su mateng du pang na bani na thai ni gi mi hun do mu lak tan ne khong ham bai thapuk tu da di to bi ra nu ko Nasi kya nga ubaji di ngak pire aduh isa gi le phom to hai ro dana waheng ne kai gi ne ka san ba sanan hai na ita hu adum khang ni ado takula ai mu jok jar gi ai ngasi se mang ju yak nu mai ji aduna ai yum da potha zarur gi ye ka shu to roi da nang gi pau si nu mai de hai yoro Tura bro Naramani na di da na adru di chalo dana asale to kai sa no bora sa ro apa mumdi hayu no itaw ma janing badu hita charo ke dro nang sidi ba kaino apa mamdi hayu ke dro ge babung na ne nangi khalaga ingon da kharaga puthok pi ona ai lai ni
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯝꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯤꯀꯣ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯆꯥꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯃꯤꯅꯣ 마부 사오닝ꯕ 리싱 파워라버죠 마부 ቃውꯊꯣꯛ 하였음에디 ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ 마부 ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯕꯣꯔꯥ ꯄꯣꯔꯛꯑꯕꯅꯦ ꯆꯥꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦꯌꯦ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯖꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦꯝꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅ ꯆꯠ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ 이따오부 울어봐. 우디 미나 우나예나 하락봐 벌써 미나 하래라. 하락되다 낭주야에 아동 농신이라가 까나 하락되나 다져요. 오 마기 사트라니 레이 아두나 하락봐 아이디 노 당동 하리다. 벌써 비기 와가 따기드래네. 사트라니드는 좀 메시니네. नते फजवीनबु कॉल का तोक्त्रो हेरा तोरमनिदा अदुबुदी याम तोरमनिदा अइना छु ओपिदबा अस कनानबु साउनिंगोइदिनो ओ यारे यारे नंगिदो अंगाउगी वाखन अदु कुइने नुसिनरको मिदुगी वा तारागा थाजदौदुदा सातदना हाय थाजै नते नंदुबु सातदु कोइरा वीडियो इसको कहीं नो लंबी में थीरगा फजना है नो 시어디 야래네 ngasi디 tuition ga amta chalo direct miski college ta chalaga naraga harada bane 시어디 야래 base ka pe tumnine sidia simtang yodi chaloroge ꯆꯤꯅ ꯐꯥꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯦꯕ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯕꯤꯖꯤ ꯇꯨꯝꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕ 스님 거 놀라이바 물레를 따오지
ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯤꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯅꯦ ꯃꯤꯁ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯛꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯅ 미스 콩도 기당 쇼키베이네 아도 미스 왜 콜레스 시도 왜래 아이디가 안 가이고 캉부 캉디에 미스 아이 미스터 kem ta 하게 또 미스 중 시게 놈다 아이 하나 하이네 해봐 아이 하나 하이네 해봐 아이 하나 하이네 아씨 또 야래 너코니기 와도 아이 로인 따라게 아도 아무맘당 하요바 아이 하나 하이네 아이 하게 봐 아이 하나 하이네 아이 하나 하이네 아도 마이 또르디 아이 투민 자코라 세 아이 와 하이게 토이바 란젠바 나바니마 아이원다 썩 마네 칸나라디네 아이 투민 자킨 토이바 낭 하나 하이로 아 미스 오 왁속도 타면 너 락도 야대도다 야부터 라이니 그리 레르게 봐 아도 낭나 또이나 하이버도 ngasi디 야레 하게 더와 하 찐베이 두라봐 너희 따모나 그마이 또봐 마기수 옌신나바 레르두디 하 아이디 레디니 해 아도 아디게 니시나 감도 봐 모이니디 숨나 락사바니 अदिति चलसिरा चलसिला मिस उतंग एक दिखो बा मिस तमो को मतो करमना हंजन नैनो अदुम तंगदी मिस ना हाइबिरमु बा आइसुने नुमितो या वाकी साउजु याम साउनिंकी अदो मुन्ना खलगा मा याउददी आई हिंगम ngमलोय खनबदगी अदो मुनरगा सिंगदोंनारेदना अदो हौजिकती इबानी चलनी चलसिरा नबानी ngasi tu shala anu ko ai chala bane akhoi tamo do hengna di khara hai ko bye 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 ओ युमसिबु कना लेके मी मौ लेते ब्रो ओ युमसिबु कना लेके ओ लइए इताव अमदो थोलो खर ngang सुना बगिगो युम थादो चलदना ममा आपा न ngang मद सावरबा मिसक्तो मपुनसिदा फब करिनो खंगरोइदो करिगिनो ममांग द साथी बखनाबदि चत्रका कसुना तब चलिदबो सुम इकारकना सत्खिबदगी तोइन पाबा
lamda lebichu kaida nungaidunu yumbu hemba leramdre 어두니 이빠 라잉이 시다네 분나 satchina batawrashi kaidawni miram sida leidana amuk lehawraga halakpai kaidana halakhidabusu kanana khangba angawbasidi masana phana phatrabasu masa nungsiba phawdaba mama mapa taibang palda leiba hona dene law sase ipa ngaige nasalra chalo ito papa na haisya ang parabani nang papa gitung inkro ako'y siya sung punsilian bidi yaroy dana kana khangni siguma tanda siya amo hana laki dabusu nang sat kro ito taw nangina kamdawba ai sakhaga famsida nathanda hainagadra ai suyumda amtang di chatlaga papa da amtang di yengluge khale karige muktano jum haibasdiki henba tai mafam leitabani ne isaga tinarabani na ai su isagumani yumda lehori ba mama mapana lamda satchiba masagi da makwajaba ai su khangine salu maduna phaboi gani hoi papa masini itaw se pubikro mafam se ai shu hayeng thadolage baba ai phiro le selekige kaidaurage asoibaga yoraba yaudida ibani khulaksha yam manaraba taw emu chalukige paudum phaunasiko hoi to bunga nang yumda saluko hoi papa khoisu chale la la hey nang yumda soidna saluko bunga hoi papa ngaibada ipadi chokthare ne hai chaukraba yumse ichik chik le de mi udababu adu kuidi chatpa hona bro papa na cha lan khre papa miram da leire badada yungi magun khangne papa na haibado ai lui yarage papa hai karigi chana lan ga dauri bno lali badi pani ne ipagi akuba wakalna na khui bu shemning nuba ipai tom da hingna ba oiram le he hojik ti karige ipagi apamba da tawru ga dage
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯀꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯗꯒꯦ ꯍꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이몽 정씨. 헤로 꿈은 너가 매 안보 우라가 이사세 헤로네 칼로가 제로 얼마 ngasidagi sak phajam biusu hairaro masak phajabani bisu niraro igi haibu ta sena sumaina wadu lairagadi nupi ga loina kijare